الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل بيته وصحابته وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة، خصوصا لجميع مشايخنا ولوالدينا ولمصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك يا ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana telah memanjangkan umur kita, menyehatkan batang tubuh kita, memberi taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita bersama, sehingga dengan itulah kita kembali bisa menyisihkan dan meluangkan sedikit daripada waktu kita untuk menjunjung perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang sedang kita lakukan ini menjadi salah satu penyebab kita semua meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. As-suratul khamisah min suwaril Quran. Bermula surah yang kelima dari 114 surah yang ada di dalam Al-Quran. Urutan yang kelima adalah Suratul Maidah. Surah Al-Maidah. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Hiya madaniyatun. Surah Al-Maidah ini diturunkan ketika Nabi telah melakukan hijrah ke Madinah. Ayatuha isyrun wa mi'atun. Jumlah ayatnya 120. Kenapa dinamai surah Al-Maidah? Kenapa surah yang kelima ini dinamai dengan nama Al-Maidah? Al-Maidah itu bahasa kitanya talam. Tahu nggak talam? Cipir. Cipir nang baisi makanan. Bila cipirnya kosong, lain maidah ngarannya. Itu paidah. Loko-loko aja pang jua. Al-Maidah, talam nang baisi makanan. Boleh jua maknanya Al-Maidah itu makanan-makanan. Bila handak wadahnya baisi lawan makanannya, Al-Maidah. Mun handak makanannya tunggal kada bawadah, iya ja jua Al-Maidah. Nah, kenapa surah nang kelima ini dinamai dengan surah Al-Maidah? Karena di dalam surah ini diceritakan talam yang turun dari langit baisi makanan. Kan nang ngaran biasanya talam tu dari dapur ka meja makan, atau di warung ada talam, atau di urang aruhan. Ini talamnya turun dari langit. Turun dari langit. Oleh karena kisahnya ini ganjil, bin aneh, bin ajaib, nah, dijadikan ngaran surah Al-Maidah. Kalau dibahasakan kitanya, surah yang di dalamnya diceritakan tentang talam baisi makanan. Jangan surah talam. Memang kalau makna secara per kata surah, ya surah, maidah talam, surah talam. Pas nang kedua, surah sapi. Nah, kada nyaman mau didangar. Surah yang di dalamnya ada menceritakan tentang sapi. An-Nisa, surah perempuan. Kada. Surah yang di dalamnya diceritakan tentang perempuan. Tepatnya di ayat yang ke-112 dan 115. Dari 112 sampai 115. Dan delapan ayat lagi habis. Ya, memang urang panasaran, mana jua urang kisahnya, kisahnya kada terlihat nih. Handak habis hanyar ada. Kan pilim tu jagawannya tu parampihan manang. Pamugaan kalah lo, dibunguli urang, ya jagawannya. Dipakalah urang, ya jagawannya. Sambat nang malihat nih, ya muar. Kalah tarus saja. Lalu handak malihat tarus sampai habis. Diawali dengan perkataan umat Nabi Isa alaihissalam, "Idz qalal hawariyuna ya Isa ibna Maryam, hal yastati'u rabbuka ay yunazzila alaina maidatan minas sama." Ujar urang-urang Hawariyun, pengikut setia Nabiullah Isa, wahai Isa bin Maryam. Ini perbedaan nabi kita lawan nabi-nabi sebelumnya. Kalau nabi-nabi sebelumnya, umatnya kada papa mahiau nabi lawan ngaran. Oh, Isa. Oh, Musa. Oh, Adam. Oh, Zakaria. Kada papa. Kalau nabi kita kada boleh ditangati oleh agama, wahai orang-orang mukmin, janganlah kalian memanggil rasul kaya buhanmu memanggil kakawananmu. Mahiau Adul, oh Dul. Mahiau Udin, oh Udin. Mahiau Amat, oh Mat. Mahiau nabi kita, da boleh, ya Muhammad. Kada boleh. Dilarang oleh Tuhan. La taj'alu du'a ar-rasuli bainikum kadu'ai ba'dikum ba'da. Jangan mahiyau Nabi kaya ikam mahiyau kakawanan. Hatta bini sidin. Suahlah pian mambaca hadis riwayat daripada Aisyah. Aisyah batakun lawan Nabi dengan kalimat, "Oh lakiku." Dede, pasti, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Itu nang bini itu. Apalagi urang lain. Hatta di dalam Al-Quran, Allah mahiyau Nabi kita kada suah lawan ngaran. Ya Muhammad, kada suah. Amun lawan Nabi Musa, turun ayat, "Ya Musa." Lawan Nabi Isa, "Ya Isa." Lawan Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim." Lawan Nabi kita, "Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi." Kada hakun mahiyau ngaran, itu pertanda urang nang dihiyau itu harat. Makanya mahiyau laki itu jangan lawan ngaran, karena derajat laki taharat pada saurang. Nah, maulah mahiyau Jokowi itu langsung, "Jokowi." Kada mau, pasal bapak Allah. Mahiyau kuitan, maulah lawan ngaran. Kada mau. Atau kita mahiyau urang, mahiyau perguruan. Ya, buku denau tuh. Nah, oh, Asmuni misalnya. Nah, ya kan, kan nyaman wala. Padahal salah kan itu. Kada, cuman siapa saurang, siapa urang. Namun guru danau ya memang guru Sakumpul, guru danau. Amun nang almarhum Guru Bakri itu bisa memang terkenal Guru Bakri urang mahiyau, tapi di belakang, di belakang aja pang. Lamun di hadapan ngarannya tertinggal. Guru itu aja lagi, Bakrinya ada. Mau ai mahiyau, oh Guru Bakri itu paguruan sidin, nah mahiyau sidin, mau ai. Guru danau kah mahiyau almarhum Guru Bakri, mau ngaran. Jadi kada pas mahiyau urang nang tinggi itu lawan ngaran. Ujar Hawariyun, "Ya Isa, anaknya Maryam, hal yastati'u rabbuka, apakah Tuhan engkau mampu, ayyunazzila alaina ma'idatan minas sama, bahwa Allah menurunkan talam baisi makanan kepada kita dari langit?" Kira-kira, wahai Nabi, kawalah Tuhan tu manurunakan talam baisi makanan ka kita? Ujar Nabi Isa, baiingat. Ya Allah, kan selama ini mun handak makan bemasak. Handak minta turunakan dari langit. Maidatan tu piring ganal bahasa kita ta. Baisi makanan banyak, makanan basamaan. Makanan basamaan. Karena makan basama tu disuruh. Ada kita ni kada tradisi. Nah, suah lah pian tatamu urang nang iktikaf? Nah, atau nang kaya itu makannya tuh. Satalam bahupan baempat, bahupan balima. Makanya ada hadis Nabi, semakin banyak tangan nang makan, semakin banyak berkahnya. Nah, jadi banyak urangnya makan satalam, lalu rakat. Sama dua laki bini tu jar paguruan. Bini tu bajudi minum. Minum di cangkir bakas laki. Mun kawa di mana laki maandak bibir, di situ jua maandak bibir. Itu insya Allah jar sidin sampai mati kada tapisah. Sampai mati kada tapisah. Mun nang laki kada mawah tapisah. Nang bini nang mawah. Nah, makanya laki tu minum di mana? Lihati, minum jua, jangan gair. Artinya tafaulnya kami sacangkir minum, mudahan basamaan tarus. Sama nang kaya urang makan satalam deh. Minimal inya rakat makan satalam. Mun bahual maulah makan sapiring. Nah, itu agama tu maaturakan. Jadi semakin banyak tangan, semakin banyak berkahnya. Rahmat turun, kasih sayang antara urang nang makan sapiring nintu bahuban. Mun kawa kada usah bapiring di rumah nya lah. Mun ada piring jua tu gasan iwak, ya kalo, gasan cacapan. Nah, makan batiga baranak sapiring ganal. Nah, imbah salitar bamasak. Banyak banar kah salitar? Ya, melihat barisnya dikit salitar apa? Ya, lihat barisnya. Menjadi nasinya banyak leh. Tumpah lagi ka cipir, makan lagi. Nah, cuman Nabi tu makannya bacipir supaya harakat. Ada kita tu cipirnya ganal, urangnya baduanya. Nah, cipirnya ala Rasulullah, makannya ala syaitan. Apa bahimat makannya gancang? Maulah lain ala Rasulullah. Ini maksud makan banyaknya supaya kadar batiga dimakan baempat. Kadar baempat dimakan balima. Dintu. Nah, jadi kadar balima dimakan badua. Di mana ala Rasulullahnya? Duduknya iya pang nah baangkat sebelah kanan, baangkat, batambah palima kali. Batambah lima kali. Ujar Habib Anis, Habib di Jawa tu, Habib Anis nang tuha tu. Jar sidin mun handak kada bapanyakit, nah ulun kada kawa maamalakan mun belum ni nih. Mun handak kada bapanyakit, satangah jam imbah makan hanyar minum. Nah, lo kok, ulun gin kada kawa aja jua. Satangah jam imbah makan hanyar minum. Jadi makanan tu kada langsung ka usus gugurnya. Ngini lima kali nyuap minum, langsung gugur ka bawah. Kada kawa diproduksi oleh masin hulu. Nah, lima satangah jam jar sidin imbah makan hanyar minum, ampih tu bapanyakitan. Lihat sidin, tuha masih kawa ka mana-mana. Nah. Kulu, makan hulu, wasyrabu, hanyar minum. Walaupun jar almarhum Guru Sakumpul, waw huruf apatnya, kulu wasyrabu, dan tu makan minum, makan minum, makan minum. Tapi hikmahnya kanapa Allah kulu, makan tu tunggal hulu, parampihan hanyar minum, itu nang harat. Artinya mun dasar kada kawa lagi nyuap, itu parut sudah mengatakan cukup deh. Ini kada makan, kasedangan minum, makan pulang. Ini nih nang bapanyakit terjadinya. Makanya jar urang garing itu liur pahit. Liur pahit tu kada handak makan. Itu sinyal dari parut, jangan makan hulu, kami handak istirahat. Itu bujuran tu pian. Bujuran sinyal dari parut. Jangan makan hulu, kami istirahat ini. Istirahat. Kaina ampih ha garing, gancang tu makan. Ampih deh. Siap dah kami bekerja, ujar masin. Nah, itu bujuran tu pian. Teliti ya ilmu kedokteran. Makanya urang nang makannya kada teratur, gancang-gancang, itu mudah bapanyakit. Mudah bapanyakit. Atau Al-Maidah. Kawalah ujar buhan Hawariyun, Allah menurunkan talam beisi makanan dari langit. Ujar Nabi Isa, qala ittaqullah in kuntum mu'minin. Kalau dibahasakan bahasa kita, beingat basambat tuh. Fattaqullah, batakwa pang ikam lawan Allah mun ikam tu marasa beiman. Artinya jangan baucap nang kaya itu. Itu kan di luar nalar, di luar akal. Masa nasi turun dari langit? Akal kada menerima. Karena akal itu handak nasi bamasak turun dari langit. Qalu, mereka menjawab, nuridu, kami handak, an na'kula minha, kami makan di situ. Satu. Kami minta turunkan tu, kami handak makan di situ. Satu. Wa tatma'innu qulubuna, dan supaya hati kami ini tanang. Dasar bujur Allah itu kawa, kadida nang mustahil bagi Allah, walaupun bagi akal kita mustahil, Jadi kami ni yakin banar. Wa na'lamu an qad sadaqtana, dan kami batambah yakin bahwa pian ini bujur-bujur rasulnya Allah. Pian minta kabulakan Tuhan, yakin kami pian ni suruhan Sidin. Wa nakuna 'alaiha minasy syahidin, dan nyaman kana kami bakisah-kisah lawan urang bahwa pian ni bujur nabi, kami malihat lawan mata kapala kami sendiri. Malihat manyaksiakan talam tu baisi nasi, kalau ini tumpeng, tumpeng lah, nasi tumpeng batalam turun dari langit, nyaman. Qala Isa ibnu Maryam, ujar Nabi Isa, ayu ai, mun kaya itu. Kada kawa lagi Nabi Isa mangilak, kada kawa lagi. Allahumma Rabbana, wahai Tuhan kami, ujar Nabi Isa, anzil alaina maidatan, turunkan kepada kami talam baisi makanan, minas sama, dari langit. Jangan dari warung. Tatap buhannya kada maasi, buhannya handak dari langit. Takunu lana idan, maka jadilah talam turun dari langit itu hari raya bagi kami sekarang. Artinya hari itu kayaknya jadi hari bersejarah. Di hari itu, hari istimewa, kami diberi makanan langsung dari langit. Idan, jadi hari perayaan Idul Adha, Idul Fitri, hari raya Adha, hari raya Fitri. Li awwalina, bagi kami wahini, wa akhirina, dan urang sasudah kami. Kaya kita kan 1 Muharram, tu hari besar umat Islam. Hari besarnya tu bahari. Bahari zaman Nabi Isa diselamatkan dari kejaran Fir'aun, Nabi Yunus dikeluarkan dari iwak, penciptaan Nabiullah Adam, dan lain sebagainya. Kan bahari, cuman kita wahini memperingati kejadian bahari. Sama ini, bila turun hari ini, hari ini kami jadikan hari besar dan orang-orang sesudah kami. Wa ayatan minka, dan itu sebagai bukti tentang kebenaran ulun jadi rasul pian. Warzuqna, bari rizki kami, wa anta khairur raziqin, engkau adalah orang nang paling baik memberi. Qala Allah, Allah menjawab. Ujar Allah, "Inni munazziluha," mun ikam handak, kukabulakan. "Inni," sesungguhnya aku, "munazziluha," akan menurunkan talam baisi makanan, "alaikum," atas kalian. Cuman sebuting, ingatakan. "Faman yakfur ba'du," bila ada nang kafir sesudah kejadian ini, "fa inni u'adzibuhu," akan kusiksa dia, "adzaban," sebagai siksa, "la u'adzibuhu ahadan minal alamin," siksa itu belum pernah aku turunkan sebelumnya. Ayo ha, kuturunakanlah makanan lawan ikam, lawan bubuhan ikam. Tapi hadang, bila masih kada pasian lawan aku, awas. Kan bukti nyata dah, bukti nyata. Bila kada pasian, awas. Fanazalatil maidah, turun makanan, bainas sahabain, antara dua awan. Awan nang membawa turun. Ya sudah, Allah berkehendak, jangankan awan, burung gin kawa membawa batu api neraka. Kan ababil ketika handak mahujani Raja Namrud, bukan, Raja Abraha, kan membawa batu dari neraka tiga biji, sebiji di muntung, dua biji di batis. Nah, gugurakannya, inya kada hangit. Abraha hangit. Napa? Allah nang berkehendak. Di atas awan, di bawah awan, di tangahnya talam baisi makanan. Wa hum yanzurun. Umatnya Nabi Isa cangang malihati. Nang kaya kita pasawat, mulai jauh kan halus, Baparak, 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 bakanal, bakanal, bakanal. Sampai taandak di hadapan Nabi Isa dan pangikutnya. Fabaka Isa, Nabi Isa pun menangis. Kanapa jadi Nabi Isa menangis? Nikmatnya sudah ada, tinggal ancaman di balakang nikmat. Ya lah, dapat duit sudah, jangan sanang dapat duit. Mun kada bisa bersyukur, wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Mun kawa bersyukur, alhamdulillah. Mun kada kawa bersyukur, nikmat membawa musibah. Nabi Isa tatangis melihat makanan. Amun kita melihat makanan kada tatangis, sanang. Karena imbahnya hanya berpikir, ujar Nabi Isa, "Allahumma ja'alni minasy syakirin." Nah, itu sekali pada nikmat. Ya Allah, tulungi ulun supaya ulun kawa mensyukuri nikmat ini. Jangan sampai nikmat ini membawa malapetaka di hari kemudian. Nya syukur, urang sugih basyukur, urang miskin basabar. Mana haratnya? Urang sugih basyukur, urang miskin basabar. Mana haratnya? Harat urang sugih basyukur. Bujur, pian? Urang sugih kawa basyukur, urang miskin kawa basabar. Taharat urang sugih. Karena urang sugih basyukur tu barat. Tanyaman urang miskin basabar. Ini barat ngini. Makanya dalam Al-Quran, "Wa qalilum min ibadiyas syakur." Hambaku tu sadikit banar nang basyukur. Sadikit dipadahakan dah. Makanya kita ni mayoritas, kita, ulun masuk ai jua. Mun sudah dapat musibah, hanyar Allah, Allah. Allah, sembahyang tepat waktu, berjamaah, rutin, ini sebagainya. Pakah baduit. Ha, sembahyang subuh tu kaya sembahyang duha. Jam 7 hanyar sembahyang subuh. Ya Allah, tadi waktu belum ada bisnis, belum usaha maju, rajin berjamaah. Sudah banyak bisnis maju, kada sawat lagi baibadah berjamaah. Ajan belum lagi ajan, ada dah di langgar. Ini tuntung baru ajan, mandi gin belum. Ya, maurusi pahumaan pang banyak banar bahuma. Ha, nintu, ya kalo. Jadi, ketika sedikit nyaman basabar, ketika banyak ngalih basyukur. Tapi ujar Imam Abdul Qadir Al-Jilani, ada lagi nang taharat pada urang sugih basyukur, urang miskin basyukur. Nah, tu harat banar lagi. Miskin sabar, sugih syukur, taharat sugih syukur. Tapi mun miskin basyukur, nah, tu paling harat dah tu. Nah, dapat bala, alhamdulillah. Nah, ngalih lo. Pian nang kawa maamalakan ini si anu tu, pandiri Pondok Pesantren Al-Falah Banjarbaru, Tuan Guru Muhammad Sani bin Haji Juhri, urang Halabiu. Nah, tu pandiri Al-Falah tu urang Halabiu. Sebenarnya banyak urang kita ni urang harat-harat. Almarhum Guru Bakri urang Hulu Sungai, urang kita di Gambut bagana. Tuan Guru Abuya Syukri Unus urang Harusan, bagana di Martapura. Jadi bila ada urang hibat di kampung tu disayangi. Jangan haratnya takaluar. Itu disayangi. Bila inya mulai bisa babacaan, ditulaki, dihadiri, jangan sampai urang luar nang manarik. Urang Samarinda kena manarik, tagana di Samarinda. Urang Palangka kena manarik, tagana di Palangka. Kanapa? Karena urang kampung kada bisa manyayangi. Bagus pang pian tulak ka Guru Bait, bagus. Tulak ka Guru Danau, harat. Tulak ka Habib Mungkur, bagus. Tapi mun ada majelis di kampung, apalagi nang mamimpinnya tu urang kampung saurang, tulaki, hadiri, hidupakan. Mun pian tulak ka Guru Danau, inggan pian ja dapat berkah sidin. Mun pian tulak ka Guru Bahit, inggan pian haja. Tapi bila di kampung tu ada urang kampung maungkap majelis, saurang hadir, sakampungan babarakat. Sakampungan. Jadi, majelis di luar umpat, majelis di dalam diganali. Untungnya urang Danau tu. Banyak urang datangan ka Danau. Untungnya dunia akhirat. Akhirat dapat pahala banyak, dunia banyu payu, limping payu. Lo kan payu barataan. Payu barataan. Tapi Guru Danau tu nang kada nang langsung bim salabim 1000 urangnya. Dek. Tuhuk hulu, untung sidin kada manyarah. Jakanya sidin maasiakan nang kaya kita, aku ni handak maulah barakat di kampung ini, disambati pulang, dimusuhi pulang. Bah, baik aku bagana sakali di Mambuun. Tapi dek, tatap sidin batahan. Akhirnya wahini kada untung lah. Dunia akhirat, bajual minyak payu, parkiran halaman rumah ja gin cair. Ya, kalau bajualan apa aja, payu. Berkah, berkah sidin, berkah sidin. Nah, nintu. Jadi pembelajaran buat kita. Bila di satu majelis di kampung kita tu, apalagi urang kita handak mangganali, kita dudukan barataan. Mun kita dudukan barataan, hanyar urang, kayapa urang datang? Mun saurang haja parai. Ya, kalau mawai nang banyak tu bila babahanu. Babahanu nang Habib Mustafa datang, oh ma. Nang kada suah ka masigit, gin ka masigit. Nah, ya Allah. Nah, nintu. Tuan Guru Sani. Tuan Guru miskin, tapi ingat, tapi pas di Ujung Murung, ya, kalau pasar di Banjar itu pasar Ujung Murung, rumah sidin parak situ, sapasaran gitu. Bila bajakat tu ka sidin, nah, bayangakan ha, sugih, gubernur, wali kota, kapolda datangan, guru, tunjuk haja guru ai. Pian handak mana inta ulahkan rumah, kena kami maulahkan rumah. Rumah pian iya nang mana halus, jabuk, miring ha pulang handak gugur ka sungai. Tambah pulang tawingnya tuh, amun susun sirih kan batumpang. Ini kada susun sirih, susun balatak, tapi bajarang. Uma satiap papan tu tambus jari. Saking handak supaya sampai ka atas, papannya dijarangi handak. Kita nang barapat haja gin bisa bajarang, apalagi bajarang badahulu. Ha, cuman kada gin, jar sidin. Mun ikam handak jua, jar sidin, mambari aku tu pesantrenku tuh, ulahakan napa kah? WC kah, asrama kah, lokal kah, jangan rumahku. Itu haja. Datang saikung, sakulahanku haja, jar sidin. Datang saikung, sakulahanku haja. Miskin luar biasa. Ada nang bapikir, jar sidin ni mun batawar-tawar itu, nyata sidin basakulahan deh. Kaya ini ja, kutukarakan mutur, namanya nama sidin, hanya kujulung nama sidin, dah kawa lagi basakulahan. Mutur deh, barang nang dijulung deh, tukarakan mutur atas nama sidin, julung. Ah, terima kasih, jar sidin ni, ikam nukarakan aku mutur. Beberapa hari kemudian, lihati, hilang muturnya. Guru, mana mutur? Jual, jar sidin. Itu duitnya gasan sakulahan. Nah, dah kawa. Tapi hebatnya, seumur hidup sidin tulak ka Makkah 22 kali. Nah, 22 kali bahaji. Padahal miskin, tapi bilang salambar haja baisi ja hadam sidin tuh. Hadam sidin bakisah. Tapi salambar baju ngintu pang batulung, batalungkup haja. Bila urang hari raya tuh sapasaran mambari tapih lawan sidin. Jakatnya bulan puasa tuh sapasaran. Kada sawat tapamalam habis tapih. Ujar nang hadam bakisah tu bahari ada tapih Samarinda, Sanging ngarannya. Tapih Sanging, mun wahini mungkin BHS. Cuma nang asli lah, nang berapa juta harganya tuh. Tapih BHS. Julung urang, Ya urang aku, ya guru aku, jar. Senang sini nang. Nah, nang tapih. Umai guru, tapih larang guru ai. Tahu ai aku larang, aku jadi kada cocok makai tapih nang larang. Arah ikam, amun kaitu guru ai, tarima kasih, ulun kada memakai tapih ngini kacuali kaina bila ulun akad nikah. Man, saking larangnya dina memakai, luar biasa, 22 kali kawa ka Makkah. Nah, nang kita ambil pelajaran tu napa? Sidin ni selalu basyukur. Ujar hadam tu bila inya ranai, syukur, syukur. Itu pang nang dibaca. Bila inya ranai, ini bila bapandir, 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 ranai ya. Syukur, syukur. Itu pang. Syukur, syukur. Ini bila ingat syukur itu dia mau mengeluh. Malah syukur, titik banyu mata. Deh. Syukur, syukur. Ujar almarhum Tuan Guru Judi, sidin ni jadi kawa tulak ka Makkah 22 kali karena maamalakan tiga macam. Bila nang tiga ni kawa kita maamalakan, jar Guru Judi, napa kahandak kita takabul. Tiga ja, ja. Tapi berat. Tiga, tiga ja. Ngini nang diamalakan sidin tu. Satu. Satu. Bila urang tu handak minta lawan kita, jangan kada diberi. Samampu kita. Bila inya kada mampu, jadi masalah. Nah, samampu kita, anu, kawakah minta duit 1 miliar? Ah, angah saribuannya aku ada bisi. Beri 1000. Siapa kita kawa? Oh, dasar kada kawa, aku jadi kada baduit. Nah, kada apa-apa ai ngintu. Yang penting jangan sampai urang minta kita kawa kada. Tuh. Sehingga sidin ni bubuhan preman di pasar tu tahu. Urang kai ni bila dimintai duit pasti beri. Nah, pasti beri, kai minta duit. Beri sidin walaupun tahu pada ini membunguli. Hutang kai, hutangi sidin. Asa kawa, dah bulih. Dah. Bila urang bahajat, kita kawa kabulakan. Itu nang kedua. Bila urang bahajat, kita kawa kabulakan. Lain kita kada kawa. Garing kita kada kawa tulak saruan, kada padah kada kawa. Atau kita aur, aur banar, kada kawa lalalu kita mangabulakan, bapadah kada kawa. Jangan berdusta dengan kalimat insya Allah. Sudah pindah. Berdusta memakai kalimat insya Allah. Padahal nyata dah kada tulak. Insya Allah. Insya Allah tu berdusta ngarannya. Urang mun nyata kada tulak tu, mah kada kawa tulak aku nah. Minta maaf ai, aku ngintu daripada insya Allah. Dikiranya kan handak tulak insya Allah tuh. Di dalam agama, bila memakai kalimat insya Allah, itu kita manulak itu lebih lagi daripada pasti. Supaya kada memperinting kalimat Allah, kalimat Allah. Kecuali dasar kada kawa, hintadi sihat, insya Allah tulak, sakali malam pas tarabih. Kada kawa lagi bangun. Nah, itu kada kawa ai lagi. Nah, itu nang kedua. Yang ketiga, nah, ini paling ngalih. Jangan badusta. Tuh. Jangan badusta. Bila urang minta duit, bari sakawanya. Bila urang bahajat, kabulakan samampunya. Jangan badusta. Itu nang ngalih. Jadi preman, kai, adalah baduit. Kada boleh badusta. Ada ai, minta kai, paksa bari. Hah, itu di sidin. Sesuai lawan hadis Nabi jua. Bila ikam manunaikan hajat urang, Allah manunaikan hajat ikam. Dosa memikirakan. Ada kita nih handak mangabulakan hajat kita, handak mangabulakan surangan. Handak mangabulakan surangan. Handak maulah rumah. Makanan. Oh, ma, nang tadinya makan dua piring jadi saparapat piring ha lagi. Supaya rumah tu capat jadi, baarit bari urang maginnya kada. Acara maulid maginnya lalui hulu. Amplop dijulungi kusung, dibulikakan kusung jua. Maka batulisan pulang, ikam tarus ada minta aja. Aduh lah. Iya, kaya handak ngabulakan hajat, hajat saurang lawan saurang kakuatannya, lambat takabul. Kabulakan hajat urang, Allah mangabulakan hajat kita. Kita ngabulakan hajat urang, mun nang takabul hajat urang. Minta duit jurang 10 juta, kawa lah palingan 10.000. Tapi mun sudah berkah kita mangabulakan hajat urang samampu kita, itu penyebab Allah mangabulakan hajat kita. Nang 22 kali ka Makkah. Luar biasa. Wahini Al-Falah banyak beribu urangnya. Syukur. Kemudian Nabiullah Isa membuka talam tadi, batukup mandil. Mandil tu sapu tangan kalau bahasa kita. Dibuka macam-macam makanan, lauk, buah-buahan. Nang mana lauk, makanan, buah itu kadida sebelumnya di masa itu. Amunnya limau misalnya, padahal limau tu ada, bisa malacung di mana kah limau tu? Ya Allah, ini dasar kadida makanan, hanyar pertama kali malihat makanan itu, hanyar pertama kali malihat buah itu, sehingga buahnya kada manampik. Yeh, ngini sama di warung banyak ide ngini. Supaya kada manampik, dasar datang dari langit. Turun. Ujar Nabi Isa, "Kul." Makan. "Kulu." Makan, makan. Kamu makan. Mawah buahnya. Kada suah malihat buah nang belincip-lincip kaya durian tu misalnya, han. Napa ngini? Buah napa ngini? Khawatir, takutan. Pian tulak ka hutan. Kada suah malihat buah ngintu. Mawah mau makan. Mawah, takun. Anu, Nabi ai, pian badahulu. Nang pintar, mun urang mati kan saurang jangan lagi makan. Pian badahulu, Nabi ai, pian aja. Kada mau, jar Nabi Isa. Siapa nang handak minta? Ngintu nang makan. Buhanmu lo kok minta tu. Ya'kulu minha man sa'alaha. Man sa'alaha ya'kul. Siapa nang minta, ngintu nang makan. Tatap bakaras kada. Nah, jar Nabi Isa bakaras ja. Ujar buhannya jua Nabi Isa bakaras. Saku garang. Saku Nabi Isa tahu sawa nih. Kita nih dianggap urang nang mucil, maminta sesuatu nang mustahil, busiah, busiah. Nah, busiah, busiah. Ini urang-urang nang mahir suuzon ini. Ayu, ujar Nabi Isa, mun buhanmu kada hindak. Hei, urang-urang nang miskin, sini barataan. Urang-urang nang panyakit kulit, sini barataan. Nang bacalak, nang bakurai, nang apa lagi, panyakit kulit lah, panyakit kulit, macam-macam, sini barataan. Makanan buhanmu. Napa ada tadang urang, urang nang lapar, miskin kan urang lapar. Kada makanan, tahu deh, napa isinya, yang penting makanan. Makan bahimat. Habis makanan dimakan 1.300 urang. Ah, bayangkan talamnya nang kaya apa tuh. 1.300 nang makan. Imbah makanan, nang picak, ampih picak. Ah, nang bakurai, ampih bakurai. Nang bacalak, ampih bacalak. Ini kisah bujur nih. Bujur pian dari mustian lagi di dalam tafsir Ibnu Katsir. Penjelasan yang jelas, tafsir Ibnu Katsir itu jelas kisahnya. Ampih nang banyak, bahkan nang hebat, nang miskin jadi sugih. Uma, ah, nang bakiru kapala badan. Maka sudah habis nasinya. Nang meminta tadi kada makan. Banyakannya nang sugih makan, batambah sugih. Turun aturan imbah itu. Ingatakan, siapa-siapa nang makan tadi, itu haja pulang makan isuk. Turunnya arba'ina yauman, 40 hari. Dua kali sehari turunnya. Kamarian turun, baisukan turun. Tapi ada aturan deh. Siapa nang makan pertama tadi, isuk itu aja pulang makan. Nang lain kada boleh makan. Bah, sudah kanyang, khasiatnya pulang dapat. Nah, apa ada? Sebuting, dah bulih barakat. Nah, dah bulih barakat, dah bulih disimpan gasan isuk. Makan sepuasnya, bila puas, bulik, jangan membarakat. Uma mancari kelok nih. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari ke-20, parak habis, urang sugih keluh kesah. Heh, kada dapat, heh, kada dapat. Pandiri, Bawakan kena. Berangkat, nyuruh berangkat. Nyuruh berangkat. Akhirnya ada nang kada pasian. Kasian umaku kada tamakan. Kasian anakku kada tamakan. Kasian kulaku kada tamakan. Nah, oleh karena itu lalu malanggar aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, papada barakat tanpa pengetahuan Nabi Isa. Kan hanyar imbah dibadahi. Nah, kuturunlah dari langit. Berarti kan menambah keimanan bahwa Nabi Isa tu memang utusan Allah. Tapi sabuting, dah bulih kada pasian lawan aku. Bila kada pasian lawan aku, akan kuturunkan azab. Azab itu belum pernah kuturunkan sebelumnya. Pas kada pasian. Imbahnya, nang kada pasian Allah ubah menjadi warik dan menjadi babi. Nah, mungkin lo babi nang ada ni tuturunan nang bahari tu. Kada pasian. Warik kada pasian jua. Jangan banih itu banih lain gumbili. Tatap disungkalnya banih. Kada pasian. Jadi warik dan jadi babi. Nah, itulah di antara kisah yang menyebabkan surah nang kelima ini disebut surah Al-Maidah, karena di dalam surah ini diceritakan tentang talam yang berisi makanan yang diturunkan oleh Allah dari langit untuk umat-umatnya Nabiullah Isa alaihissalam. Insya Allah sambungannya minggu yang akan datang. Mudah-mudahan dengan berkah kita bakumpulan di sini menjunjung perintah Rasulullah, kita sebarataan dicintai oleh beliau, beliau senang lawan kita, gembira lawan kita, berkenan memberikan syafaatnya kepada kita di hari kiamat nanti. Berkah ini pula mudah-mudahan dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita diampuni oleh Allah, anak keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh dan salehah, membahagiakan kita sebagai orang tuanya, baik saat kita berada di alam dunia, terlebih lagi saat kita berada di alam akhirah. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تقبل الله منكم.